Partners, ta advirti el Santa Maria Barangay Council con el mga constituentes para no puma na mga publiko lugar. Para sigura kay strictamente ta implementayal polisiya lokal con el anti-smoking ordinance kaya man author el Consel Mayra Paz Valderosa Abubakar. Na primera vez el Barangay de Santa Maria ta implemental anti-smoking ordinance donde mismo el Barangay Kagawad del Santa Maria na Peace and Order Council si Kagawad Bernie Bayot yakuhi con un pedicab driver ta puma mientras ta maneha na publiko lugar. Report del Pueblo. Mga 10 to 11 kel. Aki on the lotto outlet. Kabari Ameriko nilol driver. Mundaw le na bike itapumali. So sabi man kita kay Genesis City Ordinance 413 prohibiting smoking especially on public places and places of convergence. So kung ang proseso, yalibi ko nila na yung conduct ko nila na police station, willing man tayo nila sige, without force or intimidation. So sige. Report del Pueblo.